Neutuléh dalam kitab, tanda dajeue ka toe i teubiet, dit nyang ma'ruf dan hana soe lawan lé nyang mungkar. Ureueng ka mangat deungon keusalahan. Makna mungkar nyan peue lé biya, keusalahan nyang geukira salah dalam agama. Kita tidak melihat orang lain salah karena kita juga bersalah. Sawa le lam gampông nyoe, ureueng mupat ngon ureueng meuratéb. Le ureueng mupat, hana payah tatanyong. Teuma mantong göt ureueng droen jujur. Nyang penting na meuhi göt jujur. Ha. Nyan ata ubit bacut. Ata ubit bak gampông tanyoe tatanyong. Artinya nyan persoalan hari-hari. I gampông laén lagèe gampông tanyoe cit. Bak gampông laén lagèe nyan cit. Óh lheueh nyan tapersen deungon keseluruhan. Padum boh persen seluruh donya nyoe ureueng peubuet keubaikan, padum boh persen dalam donya nyoe ureueng nyang ka mangat deungon keusalahan. Meunyoe raya angka keujahatan dibandingkan deungon keubaikan, beunarlah nyang teutuléh nyang bahwa Dajjal keuluar. Nyoe prang kali nyoe, nyoe mak lagèe hi prang nyoe hana piôh, nyoe prang Palestina memang hana piôh. Tapi, hai syaram tuah, nyoe kali nyoe meuhi brat laju-laju. Di awak Amerika ka ikirém teuntra di u Israel. Di awak Rusia, awak Rusia nyan kafé cit. Bahkan awak Rusia nyan, na seubahagian awak nyan Kristen agama. Ateis, ureueng hana peucaya Tuhan. Karena ijih musoh deungon Amerika, ipeugöt Palestina teumpat lapangan peperangan. Ipeugah ijak bantu Palestina karena Amerika ka ijak bantu Israel. Ipeugah lé awak Rusia, "Meunyoe awak kah tabantu Israel, lôn kubantu Palestina. Meunyoe awak nyoe ibantu Palestina, awak nyoe ibantu jih." Nyang jeulaih awak nyoe dua musoh. Meunyoe teukeudi óh watèe kafé Amerika, kafé Yahudi, kafé Israel, ureueng Palestina ngon soe geumuprang? Payah geumuprang ngon awak Rusia. Peue sabab? Karena Rusia nyan juga kafir seubahagian. Nyoe uroe nyoe teungku bèk tajak preh bantuan ureueng Islam bak ureueng kafé, bèk. Ilôn nyang nam pikeran lôn sagai nan teungku, pikeran droe-droe. Di saat ka meunoe-meunoe keujadian, meunyoe seumpat meuteue, ikeue mata geutanyoe, teujadi keurusakan nyang neupeugah lé Allah. Sawa Imam Mahdi, Imam Mahdi aneuk keuturonan lôn Nabi peugah. Neusambong lam dalam hadis lé Rasulullah, "La tadhhabud dunya wa la tanqadi hatta yamlika rajul." Hana anco donya nyoe. Donya hana anco, artinya hana kiamat. Meunyoe donya nyoe gohlom geupimpin lé sidroe ureueng agam, ureueng agam nyan adalah aneuk keuturonan lôn, gobnyan darah lôn, nama gobnyan wa ismuhu ismi. Nama Imam Mahdi adalah sama lagèe nama lôn. Nabi droe nan Muhammad bin Abdullah. Imam Mahdi nan droe soe? Muhammad bin Abdullah cit. Gobnyan nan geuh Muhammad, ayah gobnyan nama Abdullah. Di mana Imam Mahdi itu? Rahasia Allah. Geucok keusimpulan lé ulama, "La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Hana jadeh teujadi kiamat meunyoe Baitul Maqdis gohlom beubaih. Ladôm ureueng geupeugah, meunyoe lagèe nyan keujadian Nabi, göt talu Palestina ilèe, ma kiamat laju. Untuk nak bèk kiamat, ureueng hana sadar ka geumeudoa beutalu ureueng Islam. Pat ka keujadian nyoe. Beuiduek bak geutanyoe. Kiban tabayang mak, lôn uroe nyoe, keu Palestina nyoe tapeugöt peujuangan beuna. Tetapi ingat, kalau ini sudah terjadi, berarti kiamat di depan mata. Meunyoe kiamat ka trok, nyoe tanyoe nyoe siap dah. Nyoe mandum dah. Meunyoe kiamat ka trok, mata uroe ka iteubiet rot barat. Mata uroe teubiet rot barat nyan ka keuneulheueh. Na lom keujadian lheueh iteubiet mata uroe rot barat. Nabi ka lheueh neupeugah dalam hadis, di saat keujadian geuneuk li Al-Qur'an lé Allah. Al-Qur'an nyang na i rumoh tanyoe, nyan Qur'an nyan bak saboh watèe teungoh gadôh tulisan lagèe isampoh lé angén, keureutah soe tinggai. Geusampoh lé Allah tulisan bak keureutah, geusampoh Qur'an nyang na dalam até manusia nyang pernah terhafal. Nyan pajan lheueh mata uroe teubiet rot barat. Nyan lheueh mata uroe teubiet rot barat meutindeh-tindeh ju bala. Pajan teurakhir kiamat nyoe jadeh rot, Geuyue sangkaikala lé malaikat Izrail pajan? Malaikat Israfil pajan? Reuntuh Ka'bah. Bak akhé donya teungoh na awak jak po Ka'bah. Ka lheueh sidroe. Oh watée Raja Habsyah, watée jameun teuntra gajah, watée keuneuk lahé Rasulullah, ka lheueh trok pasukan gajah. Awak jak po Ka'bah bak watée nyan geutot lé Allah ngon apui nuraka, hana geuculok lam nuraka. I donya geutot lé Allah. Pakon tateupeue? Quran tukang peugah, "Wa arsala 'alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil." Geuyue cok aneuk batée dalam neuraka Sijil lé Allah bak tikim ababil, geuyue peuteubiet u luwa, geuyue mé ureuëng nyan, geuyue teuet di ateueh ulée teuntra Abrahah, maté sigoe ngon gajah. Awak Abrahah geuazeueb lé Allah ngon apui nuraka gohlom trok kiamat. Jeuet teungku watée nyan, karena nyan mungkin. Nyang peugah lé Rasulullah, di saat dukhan, bumoe masa peubuet, asap panas, nyan ureuëng mukmin teungku ka meuninggai. Ureuëng nyang meuiman-meuiman watée nyan Nabi peugah meuninggai mandum. Singoh beungoh mata uroe iteubiet rot barat, malam nyoe Allah Taala neukirém angén nyang neuboh nan deungon rihun bardah. Rihun bardah, angén nyang sangat dingin, angén salju. Allah sudah menurunkan dulu ini angén bak masa Nabi Musa alaihissalam. Watée Fir'aun jipoh aneuk ureuëng Islam, aneuk ureuëng beriman, umat Nabi Musa, seudeh that ureuëng Islam, seudeh that umat Nabi Musa watée nyan, mengadulah bak Nabi Musa. Akhirnya Allah memberi jawaban. Geutreun Jibril geujak peugah bak Nabi Musa, "Musa, peugah bak umat gata, rumoh awak nyoe eunteuk malam bék teuha, dan peugah Musa siat bak awak nyoe bandum, bék teuha jendela, bék na ruhueng bintéh nyang teubuka. Yue tho bandum." Geutanyong lé Nabi Musa, "Pakon?" Karena eunteuk malam Allah akan neupeutreun rihun bardah. Di saat malam ka sunyi, angén geuintat lé malaikat, geujak intat lé malaikat Mikail, geupeutamong angén nyoe mandum dalam gampông, angén nyan akan ilôp dalam rumoh ureuëng. Bék sampai angén ilôp lam rumoh umat gata. Oke. Malam nyan Nabi Musa geupeugah pengumuman, singoh eunteuk malam hanjeuet na nyang teubiet malam. Lagée lockdown tanyoe baroesa kan. Manusia pertama nyang peugét lockdown lam donya, kon até corona ngu. Ha, Nabi Musa pun peugét-peugét lockdown. Dudoe geupeugét lockdown bak masa Saidina Umar. Watée itreun peunyakét taeun, watée itreun peunyakét taeun di nanggroe Syam. Ha, nyang bak watée nyan para sahabat ramé nyang syahid. Karena keunong taeun, keunong peunyakét, peunyakét taeun meunyoe bahasa tanyoe, brok asoe, lagée keujadian jameun ureuëng meupurée-purée. Peunyakét iblih nyan, meuiblih. Cukup jai syahid para sahabat watée nyan. Nabi hana lé ka wafeuet. Ka, Nabi neupeugah bak para sahabat, "Wahai para sahabat lôn, di saat mata uroe ka ineuk teubiet rot barat, nyan berarti pintoe tobat ka geutôb. Nyan meusidroe hana geuteurimong lé Allah." "Man ya wahai Rasulullah, kiban keujadian nyang beriman?" Neujaweueb lé Nabi, "Ureuëng beriman meuninggai mandum." Maté seucara seurentak. Inahat neupeumeuninggai lé Allah, singoh beungoh, sabab mata uroe ka iteubiet laén arah, malam nyoe meuninggai ureuëng meuiman seuluruh dunia. Soe-soe nyang na meuiman mandum meuninggai. Itamong angén nyan lam rumoh. Hana geuthée ureuëng meuninggai lam teungeut. Itamong angén rihun bardah geupeugah angén dingin, itamong rot idong, kreueh utak, óh lheueh nyan itamong rot babah tanyoe dalam teungeut, kreueh jantong. Angén nyan lagée seumacam salju. Singoh beungoh seurentak ureuëng meuiman meuninggai. Meunyoe na iman seumiskal zarrah, teutap meuninggai bak malam nyan. Nyang tinggai singoh beungoh soe? Kafé ngon munafék. Neupeugah lé Rasulullah, sigohlom mata uroe nyoe iteubiet rot barat, neupeugah dalam kitab, dalam hadis, riwayat hadis nyan, neuriwayat teumasok dalam kitab nyang na ikeue lôn dan kitab-kitab laén, neupeugah lé Rasulullah, sigohlom mata uroe iteubiet rot barat, mata uroe jih hana item teubiet sebagaimana biasa. Ia lakée idin bak Allah. Watée ikalon ureuëng meuiman ka abéh meuninggai lé mata uroe, itanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn kuteubiet lom peue bék?" "Hai ka teubiet jih ka lagée biasa," neupeugah lé Allah. Meunyoe bahasa tanyoe, bahasa terjemahan. Itu ka teubiet jih lagée biasa. "Meunoe, ya Allah, lôn kulakée idin bak Droeneuh." "Idin peue ka lakée?" "Lôn, ya Allah, lôn duek inoe, lôn sujud keu Droeneuh mantong jeuet." Bah lôn, lôn tawah bak aras nyoe. Aras, aras Allah Taala, makhluk Allah, saboh ciptaan Allah Taala nyang teumeu'ah nan deungon aras. Mata uroe ipeugah ilakée ibadah inan dah. Nyan mata uroe iteubiet beungoh, ilôn watée malam nyoe ka malam bak geutanyoe. Nyoe ibadat jih. Karena mandum makhluk diibadat kepada Allah. Termasuk jih iteubiet lagée aseueb, keu masalah ureuëng geusyukuri nikmat ngon hana, jih mandum itanda. Dudoe iteupeue lé mata uroe, hana lé ureuëng nyang beriman. Keupeue lom, ya Allah, lôn kuteubiet? Meunyoe kuteubiet baroe, ya Allah, na meurida göt bacut. Nyan ipeugah lé mata uroe. Meunyoe baroe lôn teubiet, ya Allah, listrik hana udeb lé, sapeue dan lé. Ureuëng berlaku lagée berlaku bak masa Nabi Adam. Nyoe uroe nyoe bukan, ata nyang hana tom na ka pih na mandum. Nyoe api ka canggih-canggih, dumpeue ka na, dumpeue ka bereh. Berarti ka keuneuk habéh lah, ka keuneuk selesai. Allah Taala ka keuneuk jok bandum jatah nyan meunyoe ka habéh, berarti geutôb lé Allah Taala. Geubri wafat lé dia. Karena dunia kembali kepada masa awal mulanya. Ipeugah lé mata uroe, meunyoe kuteubiet baroe, ya Allah, mantong na ureuëng seumayang. Ureuëng preh leuho. Ureuëng geupreh pajan leuho, bak geungieng mata uroe ka timang, ka ibarat, ka imét u barat, ka imét u barat bacut. Ka leuho, beudôh jak seumayang. Meunyoe kuteubiet uroe nyoe, ya Allah, keupeue? Kan hana lé ureuëng seumah droe, tinggai awaknyan tok. Bak meunan keudeh, ya Allah, hidup lam kubur. Geupeugah lé Allah Taala, ka teubiet. Peurintah lôn ka teubiet. Ipeugah lé mata uroe lagée idin lom, ya Allah, neubri idin lôn. Dubna treb nego ya, meunyoe dalam masa hari-hari 3 uroe 3 malam. Donya geulap. 3 uroe 3 malam hana deuh mata uroe. Nyang tinggai lam donya munafék ngon kafé. Sabab bak ujong donya nyang tinggai kafé ngon munafék. Nyan ka lheueh treun Nabi Isa, ka lheueh wafeuet Nabi Isa, dudoe ureuëng kafé lom. Kafé barata sagoe ureuëng hana tinggai teupeue lé keujahatan membabi buta. Hana lé huköm dalam donya nyoe watée nyan. Man bagaimana cara? Dudoe geupeugah lé Allah. Kon meunan bu. Meunyoe memang ikah kapeugah hana ka neuteubiet, nyoe kupeugah bak kah. Kubi hak keudroe kah hai mata uroe. Irji', kah teutap payah riwang. Droe payah riwang lam donya. Irji' bima min jihati syi'ta. Silahkan kamu keluar. Nyoe peurintah lôn geupeugah lé Allah. Kah teutap payah teubiet. Cuman hana kuyue teubiet rot timu nyoe. Ka teubiet ho rot galak kah. Irji' ma syi'ta. Nyan watée geukheun irji' ma syi'ta, ilingka-lingka mata uroe iwét keunoe kon, ijak keudeh u timu kon, ijak u barat kon, droe hana ipeudeuh-peudeuh keunoe. Ijak u barôh kon, ijak keudeh u tunong kon. Dudoe icok keusimpulan keudroe. Putra icok keusimpulan watée geuyue lé Allah Taala geuyue teubiet ho rot nyang galak jih, ibalek lah arah lé mata uroe. Hai dalam keuheundak Allah Taala jih. Karena geupeugah, wa bukon tulu'il syamsi min maghribiha, keluar matahari daripada pihak maghrib. Ibeudôh mata uroe ban beungoh iteubiet dari rot déh. Nyan teukeupak ureuëng. Beudôh ureuëng ka geuteupeue ka kiamat, jak beuet Quran. Ban geumat Quran, meusikrek alif lam hana tinggai di lam Quran. Watée keuneuk baca, kaum munafék nyang barokon peugah droe Islam tapi akai hana meu-Islam, peugah droe Islam buet hana meu-Islam, peugah droe umat Nabi Muhammad tapi buet meu-Islam kilat. Nyan uroe nyan deuh mandum. Iteubiet rasa rata sagoe, seuuem ureuëng na nyang hangeup, na nyang maté. Meuilanya teuntang bu. Lheueh nyan pakriban keujadian, lheueh nyan barô geutiup sigohlom nyan, iteubiet apui rata sagoe, tutong rata lumbie, barô beureutoh Ka'bah, lheueh nyan barô geutiup sangkakala. Nyan ka jadi kiamat. Kalau seandainya kiamat terjadi, ka jadi kiamat, bèk ilèe tapeugah jadi kiamat. Maté teman-teman. Apa yang telah kita persiapkan untuk masuk dalam alam barzakh? Na teubayang bèk. Sembahyang tanyoe mantong takeubah, mantong tinggai seumayang, mantong peugah mantong kaba. Meunyoe ka trok uroe kiamat hana peugah lé. Meunyoe lam donya na kheun mata kheun mantong jiteupeugah persiapan lah. Meunyoe ka trok uroe kiamat nyang deuh tiga mata geutanyoe nunggu syurga neraka. Kalau seandainya kiamat telah nyata, persiapan kita apa? Nyan ilôn susah putih. Bèk neupiké mandum tanyoe kafé. Na salah tanyoe mandum deungon Allah. Leubeh-leubeh tadeungoe hadis Jibril nyang neupeugah bak Rasulullah, Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah. Neuraka wailun nyang cukup luwah geupeugah lé Allah, teumpat geukeubah ureuëng beriman, manusia nyang beriman. Tanyoe nyoe mantong tameuiman ngon Allah, tanyoe mantong tameuiman ngon Rasulullah, tameuiman geutanyoe deungon Al-Quran, leubeh tapeugah droe tameuiman. Tapi nyang meujadi keusalahan, wa lam yuqda bi qadaillah. Tanyoe hana tatem peubuet peurintah Allah. Peugah meuiman, meuiman keu Allah, peurintah Allah hana tapeubuet. Tameuiman ngon Nabi, nyang Nabi benci mantong tapeubuet. Tapeugah tameuiman ngon Quran, Quran nyan hana tatem amai. Tapeugah tapatéh uroe kiamat, ngon desya tanyoe mantong takeureujakan, mantong galak keu desya. Desya han geubi peubuet kareuna meudaleh ngon neuraka. Peugah patéh kiamat, desya mantong tapeubuet. Pat idup patéh kiamat meunyoe mantong na desya sajan teuh, han tatem tobat. Meunyoe desya mandum na, tanyoe tapeugah tapatéh kiamat, uroe kiamat na syeuruga, seudangkan ibadat gohlom geutanyoe keureujakan seucara sempurna. Tapeugah droe ureuëng beriman, tapeugah droe tameuiman ngon Quran, ngon ureuëng sampéng rumoh gohlom tapeugah haba, bungéh ka seunang kau likot, eunteuk uroe nyoe tanyoe gohlom tapeugah haba. Tapeugah droe ureuëng meuiman taikot Quran, harta riba, pat nyang na harta riba na bak geutanyoe, harta syubhat na bak geutanyoe. Iman peue lé bak geutanyoe? Meunyoe lagée nyan akai riba, gohlom abéh ku. Dalam rumoh tangga, lakoe hana tanggong jaweueb agama keu aneuk, ka seumayang, ka seumayang, hana ka seumayang tan, ka beuet, ka beuet, hana ka beuet han. Tukah gobnyan geujok putra lakée lé aneuk nyan na. Óh lheueh nyan ima pih lakée haba nyan. Man saboh rumoh geutanyoe ka tapeubuet desya. Nyoe bala. Bala nyang paleng bagaih na dalam donya, Allah geupeumudah tanyoe tapeubuet desya. Meunyoe tanyoe ka mudah bak tapeubuet desya, hana lé meurasa ngeuri deungon neuraka, nyan beutanda azab itu sudah dipercepat. Bala paleng rayeuk dalam udeb tanyoe bukan lidah tapakée bak meupat. Azab Allah Taala nyang rayeuk keu tanyoe, tanyoe na Quran di rumoh tapi hantom tabaca, bék lé tamai meutabaca kan. Azab nyang raya dalam dunia nyoe, tanyoe geupeu-Islam lé Allah bak babah, tapi Allah han geubri keuseumpatan geutanyoe untuk beribadah. Untuk apa kamu mengakui Islam? Kenapa kita tidak beribadah? Nyoe timang-timang adong dua. Leubeh-leubeh panitia dakwah malam nyoe. Tanyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi, berarti tanyoe tapeugét Maulid nyoe untuk taperingati Nabi Muhammad yang menghadirkan, dan sebab hadir Nabi Muhammad, hadir sembahyang lima watée. Bék roh tanyoe singoh beungoh ureuëng hana seumayang. Tapeugét Maulid ubé raya, takhôi ureuëng rata sagoe, tapeuhabéh péng meujuta-juta. Rupanya lé geutanyoe taneuk lawan Allah Taala. Nyang keujeuet neupeugah lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah." Neuraka wailun Allah Taala peugét untuk geuneuk ureuëng beriman, teutapi jih han tém jalani peurintah Allah. Tanyoe mandum na ma teungku, tanyoe na ayah teuh. Neujitanyong bak peurasaan droe teuh. Soe di antara geutanyoe? Nyoe geutanyoe nyang na lam kawan nyoe. Buet roh geutanyoe ureuëng hana kheun keu mak meusigoe. Ci tunyok jaroe dia lam kawan tanyoe nyang hana pernah tapeubuet desya meubacut keu mak teuh. Seulama jeuet lam donya, tajamin tanyoe hana tapuih até ma teuh meusigoe. Rata rumoh na aneuk durhaka ngon mak. Rata rumoh na aneuk durhaka ngon yah. Ma geupeugah aneuk di até, yah geumiyue aneuk di atrée. Itanyoe na aneuk, itanyoe mi beutathée, tanyoe aneuk gob. Lam Quran geupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima, wa la taqul lahuma uffin." Bék kapeugah haba beurangkaho ngon ma keuh, geupeugah lé Allah. Kahoreumat mak keuh, kasayang keu ma, kasayang keu yah. Leubeh-leubeh ma ngon yah nyang ka tuha. Putra nyang mudah kajok hai aneuk meutuwah keu ma keuh. Kaingat jasa ma, jasa yah, ngon gara-gara na susah payah ma ngon yah keu gata hai aneuk meutuwah sehingga gata trok dalam donya. Hék that mak tanyoe, hék that yah tanyoe. Nyan bak geumita jeulamé jameun geujak jok keu ma geutanyoe. Rab ikab lé-lé limueng bak gakoh, bak pukon, bak gakoh awé ulée. Anté jeulamé. Meunyoe yah tanyoe ureuëng jak ulée, bak geujak pat boh jeureunah, tujoh goe ka icugom lé limueng hana jiteupeue. Watée nyan, yah tanyoe nyang jak u laôt, padum goe ka meucabot u laba laôt. Meunyoe hana soe tulông gobnyan ka lham geuh. Nyan sigohlom geumeunikah ngon mak geutanyoe. Meunan cit lé mak geutanyoe. Cukôp jra geuh bak geupeutheun droe sampoe jeuet keu ma geutanyoe. Bak geuhadapi suasana lain sebagainya. Meunyoe roh dak yah tanyoe supir moto, nyawöng gobnyan bak tikungan jalan. Bak seudiuk. Cukôp hék bak geuhnyan. Makanya Allah Taala geuyue ingat jasa nyoe. Meunyoe tanyoe han takheun syukur di ateueh nikmat ma ngon yah nyang ka geubri keu geutanyoe, Allah juga han geuteurimong geutanyoe. Tapeugah tanyoe le that ibadat, ibadat nyoe, ibadat jih dum tapeubuet. Tanyoe ka lheueh tajak u pulan, ka lheueh tajak u pulan, ka lheueh tapeujok nyoe, ka lheueh tajok jih. Tapi keu ma teusapeue tajok. Ma geutanyoe teuingat geutanyoe sabe weueh geuh. Uroe kiamat tamong lam nuraka wailun. Kiamat nyoe ka toe. Dan geutanyoe tailah daya bèk jadeh kiamat. Ureueng nyang ilah daya dak jeuet bèk ilèe kiamat, nyan beutanda kamu belum siap bertobat kepada Allah. Lagèe ureueng han siap ngon maté. Maté beurangkasoe maté. Yo ngon hana yo teuh, maté nyoe teutap jadeh. Maté nyoe teutap trok bak geutanyoe. Tetapi yang jadi persoalan, bukan yo that keu maté, karena kita takut dengan dosa. Man rabbuka, geutanyong dalam kuburan. Pakon geutanyong man rabbuka? Karena geutanyoe ka takheun asyhadu an la ilaha illallah. Karena geutanyoe ka takheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geutanyong lé malaikat deungon man rabbuka. Peue Tuhan kah? Man nabiyuka, peue nabi kah? Óh lheueh nyan ka lheueh tapeugah lé geutanyoe. Peue takheun lé geutanyoe, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina." Geutanyong lé Allah, lé malaikat deungon lam kuburan, "Ma dinuka, peue agama kah?" Óh lheueh nyan ma imamuka, nyang teuh imum kah? Ka lheueh tapeugah, "Qur'anu imami, Ka'batu qiblati." Óh lheueh nyan tapeugah lom, "Mukminina wal mukminat ikhwan." Mandum ureueng mukminin dan mukminat nyan saudara lôn. Nyang nan syedara teungku berarti han geubri peugét. Nyan pengakuan dalam iman. Kejadian uroe nyoe geutanyoe tameudawa ngon saudara, bahkan ka taputoh-putoh hubungan silaturahmi. Adoe ngon agun hana peugah lé, gara-gara dawa bak weuek pusaka beureuha. Óh lheueh nyan ma ngon yah hana peugah-peugah haba lé nyang gét. Aneuk kai meudawa. Iya aneuk kai meudawa sabe keudroe-droe. Apa dawa, adoe dawa ngon aduen, apa dawa ngon keumuen. Lé a ka dawa ngon aduen. Nyoe teungku ka sabe-sabe. Nyoe neupikirkan bala. Bala, peugah lé Saidina Ali. Dan nyang geukheun deungon bala, kita melakukan perbuatan dalam dunia tidak sesuai dengan kejadian perintah dalam agama, han sesuai dengan syariat, maka ini dianggap musibah terbesar dalam hidup. Nyoe mantong na keuseumpatan untuk tataubat. Cara meudoa, kehadiran Nabi Muhammad dalam dunia nyoe hanya menyatakan syariat Allah yang sebenar-benarnya. Nabi ka lheueh neupeugah, "Trok lôn lam donya, kon lôn jak peurunoe ureueng droeneuh peuke. Trok lôn dalam donya, untuk lôn jak peusapat até ureueng droeneuh nyang bahwa geutanyoe saboh saudara." Lam Quran geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bèk roh gata, hai manusia, pengkhianat, pendusta dalam agama. Dan pendusta dalam agama, aneuk yatim na lam gampông, geutanyoe hana daniet na awaknyan. Ureueng gasien na dalam gampông, tapeuhina ureueng gasien uroe ngon malam. Ureueng gasien teungku ladôm kon peureulèe péng, di gobnyan geupeureulèe sagai na. Takira na, tabi gaséh sayang, tabi perhatian, ék na nyang gaséh. Aneuk yatim hana peureulèe péng, lôn ureueng udép ngon yatim. 8 thon ka nyan total, 8 thon peunoh total lôn udép ngon aneuk yatim, ngon aneuk ureueng gasien. Lôn nonton di dayah. Lôn kalon aneuk yatim kiban, lôn kalon aneuk mutui pakiban, lôn kalon aneuk ureueng gasien pakiban, lôn kalon aneuk miet nyang hana lé saboh na pakiban. Ijih ma ina, yah ina, tapi ka geujak saboh saho, tinggai jih lam donya hana soe peureumeun, teuntèe geucok lé ureueng geujak jok bak lôn. Ka geujak tiek i keunan. Ilôn kuteurimong han kuteurimong, até hana kuneuk tueng, até kuneuk tueng, karab-karab hana kuneuk tueng, pi, oh, até pih han kutueng. Ilôn kupeugah droe keu umat Nabi Muhammad, malèe kusamé hana kutueng. Walaupun lôn peugah syarat macam-macam, lôn peugah peraturan macam-macam, nyan supaya bèk gagal that dalam kehidupan. Hék that mak bak lôn mita péng. Lagèe droeneuh mita péng keu aneuk, adak sakét keu ilôn payah kujak. Idroeneuh na aneuk, ilôn na si aneuk lôn. Meusé droeneuh mak, kaum mak ataupun kaum yah, idroeneuh hana breueh i rumoh singoh beungoh. Malam nyoe teukeudi sakét neuh meusé, sakét neuh, tileueng, demam, meuriang neuh. Péng hana singoh beungoh aneuk ineuk jak sikula. Tapi bak tadong-dong bunoe di bak simpang, na tadeungoe beurita, ipeugah lé ureueng, soe jak tem jok kubeue droe kuda idéh. Kubi péng, nyoe hai kuacok lé. Soe tem peuék ié lam blang lôn siat. Nyoe meunyoe teukeudi ék ié lam blang kubi péng 20 ribèe. Nyan langsong geuseuôt lé yah nyang hana péng nyoe, ka jeuet. Nyang beutôi neupeugah. Nyoe teuma neubi péng soe nyang peuék ié lam blang droeneuh, beutôi. Thot tem jak tôb ié lam peuneulah lôn dia. Igat nyan pih kan buhak kan le péng, tapi han geurumpok jak. Igat nyan peuneulah padé payah tôb. Meunyoe ureuëng hana péng, adak teungoh malam, han deuh geungieng ateueng, han jeuet geuplueng, geueung. Peureulée péng sibeungoh-beungoh. Adak sakét geujak, peureulée péng keu aneuk ijak sikula. Ilôn ka lagée nyan cit. Adak pih geuh nyang sakét geuh meunyoe teukeudi ureuëng ék u, adak mumang-mumang geuh, sibak bak u geuh ék, paleng kureueng na péng 10 ribée. Aneuk geuh teungoh beungoh ijak sikula geujok 5 ribée sapo. Tanggong jaweueb nyoe teurasa. Idroe na neupeugah, peureulée péng keu aneuk, ilôn pih peureulée. Idroe limong boh aneuk ni rumoh, ilôn 500 iboh. 500, nang keujeuet péng nak peugah-peugah, hék that mita péng, hék kudeungoe lôn nyan. Idroe peureulée péng 100 ribée mungken ka seb di rumoh siuroe simalam. Lhée ploh juta iboh. Mai 500. Breueh lom siuroe 10 boh that. Na ureuëng geutelepon, "Nabi, na breueh deh, deh, hana." Oh, jih, jih, na lôn kirém breueh keunan na 10 boh that. Nyang geutelepon lôn poh 9 beungoh, ka jih, alhamdulillah, lôn peugah. Nyan ka na breueh deh, Abi Haji. Jadi, Abi Haji, nyang ka abéh breueh nyan na peugah. Gét, teungoh beungoh kutelepon, "Bang, breueh baroe ka abéh." Breueh dah, Abi, hai breueh neukirém 10 boh that baroe. Ka abéh. Ka, geupike geuh nyan lôn peubloe. Meungeureutoh ureuëng pajoh 10 boh that di ureuëng. Wa boh watée pajoh, aneuk manyak pajoh. Eungkôt 40 kilo, 35 kilo lam siuroe. Padub eungkôt sikilo lagée nyoe mina bloe beudé, leubeh-leubeh musém buleuen Maulud lagée nyan. 50 ribée leubeh eungkôt sikilo. Man kali 40, padub bék. Nyan gohlom jajan, han kujok jajan, icok sagoe, jak mutang rata sagoe. Awaknyan ka kupeugah tanggong jaweueb lôn. Maka persoalan nyoe, ilôn karena kupeugah droe umat Nabi Muhammad. Nang keujah hana peugah, kubrat barang-barang ka tho. Oh, lôn peugah-peugah lôn ayah-ayah, kulakée péng bak ureuëng, meunyoe geubri ka geubri, hana geubri ka hana. Mai lôn seulama ék kujok mantong kujok awaknyan. Meunyoe ka hana kuduku biléh nyan kubuo kuajok bak mai lah. Hai daripada deuk sajan tu, kan jak kuyak woe. Geupeugah lé ureuëng bèk neutôb bak biaya dayah nyoe sayang awaknyan. Oh, meunyoe sayang, mau buka pintoe droe-droe kubi keudroe. Oh, bèk, bèk pakai dia. Kiban cara lé ureuëng Islam. Ara'aita alladzi yukadzibu biddin. Bèk roh tanyoe ureuëng dusta agama. Ureuëng tiep-tiep boh aneuk yatim, ureuëng tiep-tiep boh ureuëng gasien. Khanduri ubé raya lam gampông, aneuk yatim lam gampông hana rupa pajoh khauri nyan. Tanyoe tapeugah khanduri, tapeugah pesta di gampông. Barangkasoe nyang peugah pesta. Jareueng teungku tangieng gampông. Adak jeuet bèk na lam gampông nyoe beuh. Andai kata na barokon nyang malam nyoe lôn peuingat neuubah biôh peuraturan. Neupeugah khanduri lam rumoh, neupreh linto barô aneuk neuh, neupreh dara barô aneuk neuh, neusie leumo teungku. Trok 100 kilo sie leumo neutagun lam gampông, neungieng jabé. Rata sagoe, aneuk yatim lam gampông, ireumpok deuk teungku. Jih uroe khanduri i rumoh tanyoe, meuribèe droe ureuëng trok u rumoh tanyoe, aneuk yatim lam gampông hana ireumpok rasa até. Peue teuma ka tapeulaku. Hana soe jak jok keu dia, hana soe. Hana soe, hana soe jak jok dia. Ma aneuk yatim ladôm hana geujak bak khanduri, tapeugah di tanyoe gobnyan hana ikot pakat. Kon, i gobnyan meunyoe geujak bak khanduri, na bu seulama bak khanduri nyan. Ka aneuk gobnyan ka hana tajok nyan. Ureuëng gasien hana geujak bak khanduri tanyoe, hana geuteupeue. Andai kata geujak, jeuet lah ureuëng gampông hana payah mé sapeue. Geumagun-magun, geuseumeurah-seumeurah inan. Na bu dia dari beungoh sampai seupôt. Aneuk di rumoh na lhèe boh putra baju. Pun na tajok bu dia. Na tajok bu bak ayah bak ma. Sigohlom trok jamé, nyoe pat hai kak, nyoe pat bang, neubungkôh ilèe baju sapo, neupuwoe rumoh ilèe. Ureuëng droeneuh hana neuwoe rumoh, sayang teuk aneuk miet. Jareueng teungku, bahkan kantong ulèe lawét nyoe, ureuëng bungkôh khanduri jak jok u rumoh aneuk yatim, jak jok u rumoh ureuëng gasien. Na ureuëng tuha lam gampông, nyang han ék geuteubiet lé, geuteupeue sagai, khanduri ubé raya lam gampông. Tapi hingga nyan geucong bèe kuah, peue teuma ka tapeugah. Itanyoe khanduri tapeugah, taneumita rahmat Allah, rupanya na laknat nyang dalam waktu nyang sama. Rhot ie mata ureuëng tuha jih, han beureukat khanduri geutanyoe. Nyoe penting nyan, ubah beujeuet, ubah nyoe akhlak-akhlak nyang ka reuloh nyoe taubah. Ilôn teungoh peugah, bèk sampai, bèk sampai tapeugah Maulid Nabi. Watèe tapeugah ata model nyoe pih salah. Tapeugah cerita Maulid Nabi sabe-sabe pih hana keunoe-keunoe. Meunyoe cerita Maulid Nabi ata nyan peureulèe tateupeue, teutapi nyang brat mendadak uroe nyoe, akhlakul karimah nyang na bak Rasulullah, pakon cara meutuwah hana lé bak geutanyoe. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Teuladan Rasulullah, Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Allah geuyue ikot geutanyoe ata nyang na bak Nabi Muhammad. Ata nyang na bak Nabi, tanyoe umat Nabi Muhammad geuyue cok ata nyang na bak Nabi. Peue atra nyang geuyue cok lé Allah? Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Peubeutôi agama Allah, bèk jeuet keu pendusta. Óh lheueh nyan tabligh nyang ka tateupeue geuyue peutrok bak ureueng laén, bèk tajak thom lé geutanyoe. Óh lheueh nyan fatanah, amanah, bèk jeuet keu pengkhianat geutanyoe. Fatanah, barô tanyoe ureueng ingat keu kiamat, barô tanyoe ureueng ingat keu maté. Ho nyang tem cok ata nyoe, kon mandum ureueng. Peugah umat Nabi Muhammad, peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Meunyoe umat Nabi Muhammad, mantong gampông nyoe umat Nabi Muhammad. Tapi kon bak geutanyoe peugah, Allah nyang tukang akui. Peue neukheun lé Allah, "Liman kana yarjullah." Kon mandum nyang ka ipeugah droe umat Nabi Muhammad peuteurimong meunan geupeugah lé Allah. Sabab meunyoe Allah ka geutueng tanyoe keu umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bebas bak neuraka, Nabi Muhammad han ipajoh lé neuraka, umat Nabi Muhammad nyang geuakui lé Allah. Umat nyang ka geuakui sebagai umat Nabi Muhammad lé Allah, ureueng nyan juga han ipajoh lé neuraka. Di antara ureueng nyan liman kana yarjullah. Ureueng nyang sabe-sabe geuharab bantuan Allah. Kon ureueng murtad na, kon ureueng syirik. Liman kana yarjullah, wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha. Ureueng nyang sabe dalam buet göt, meunyoe dalam buet göt, bagah-bagah geutobat. Nyan nyang nyoe umat Nabi Muhammad. Maka harôh tanyoe. Mai droe Nabi harôh. Ilôn sama ngon droe cit. Apa sinak peugah bak kamoe? Nyoe kupeugah nyoe, ngat tathèe droe teuh. Ngat tateupat bak salah. Ilôn kuakui droe salah. Nyan keuh jeuet kuteupeue droe ku le desya. Tiep malam adak hék ku hai kujak teuthèe lidah teugadang. Meuha-meuha teukeudeh. Ban troh hana lumpah meudam pih. Hai geutanyoe. Bak jalan meunoe ka ikarat, abian jak u baga. Ipike lé jalan kée jalan nyan. Na ka teupeue lé awak droe ka telepon-telepon di gob, ka ikupoh lé gob. Sang-sang kon watée ikarat-karat di awak nyoe yue jak u bagah droe. Abian jak u bagah nyoe kamoe nyoe teungoh preh droe nyoe. Ha, pakon ka preh lôn. Nyoe ka rencana kamoe pajoh khanduri bersama. Dari Jeunieb ka kuat pajoh u Maghreb u Calieue bangai sakét. Kok meuhai bu? Minyeuk moto beudôh. Nyoe ibu apa? Meunyoe sekedar jak pajoh bu Maghreb keunoe u Calieue, ongkoh minyeuk moto beudôh, hék beudôh. Nyoe inoe hat ka ikheun seulamat pagi, geutanyoe bantai gohlom upat. Awak peusapat donya, inoe hat gohlom barô poh 12 malam, nyoe ka ikheun seulamat pagi awaknyan. Rupanya awak nyang picrok donya han sép malam, malam-malam ipeugah uroe. Nyan ban keu donya nyoe pagi. Nyan teuh geukarat-karat lé ureueng ka susah teuh keudeh. Nyan ban trok hana meudarumpok bulan apa, ka ipersilahkan. Tantang ka nyoe keudeh. Ka ipreh lé tandong dia. Nyoe kupeugah bak awak droe ku bèk lé. Dan kupeugah bak ureueng nyoe, nyan keunoe ju. Oh, nyan dari ideh yue jak keunoe, barô kuduek phui beuet ie, lé beuet ie ka yue treun. Kan tok ipayah-ayah teuh. Lé beuet ie, beuet kueh nyang ipeuduek inan, abian jieb ie, barô keuneuk mat glah, abian treun. Nyan keuh nyan han kutem treun meunoe bri gaya nunggu. Artinya geutanyoe sibok teuh, sibok ngon keuadaan. Segala macam permasalahan nyang na bak geutanyoe. Ilôn lôn jak-jak lôn meu'ah ngon awak nyoe karena kuteupeue droe kudok le that desya. Nabi neupeugah, ureueng nyang tem geusuek ulèe aneuk yatim, nyang tem peukhém aneuk yatim, seunang ngon gara-gara trok tanyoe. Seunang ngon gara-gara tageusuek ulèe lé geutanyoe, meurasa jih nyaman. Peue treuk neupeugah lé Rasulullah, Allah geupeuampon desya ureueng tem geusuek sadub ngon ôk di ateueh ulèe aneuk yatim. Kok seutôt-seutôt nyan keurong teungoh malam. Keuneuk seumayang sunat 1000 rakaat seumalam, baik lé. Keuneuk meuseudeukah meujuta-juta, hana péng. Tapi karena kuteupeue droe kusalah, le that peue lôn salah deungon Allah, jai that watèe lôn nyang kupakèk lam donya nyoe, kadang-kadang hana teuingat lôn keu Allah. Kon kada, hana teuingat, teulalé droe teuh. Nyoe keusalahan nyoe meusti taakui. Cara lé geutanyoe, bèk boh-boh umu, kan ka teuntèe udép teusabe-sabe lam donya nyoe. Maka keupada gata nyang muda-muda, ci peugöt Baitul Mal gampông dia. Meunyoe lam gampông tanyoe, udép sosial lagèe tapeugöt malam nyoe, nyoe malam nyoe takheun na tajok ie krông na dua krè. Lé pane jaleh dia jok ie krông. Na kurupai lagèe. Tadroe. Nyang tapeuleueh kado na jam. Na meujeuet na buku milu sabe-sabe. Kira pun aja tiep uroe milu, peugah ngon le seudeukah kan yatim. Ha, sabab nyan teuka toe pemilu nyan tiba-tiba meunoe peugah, kalau ada orang dalam dunia ini tiba-tiba baik, berarti dia caleg. Nyan tuléh bak status. Kubaca droe keu bak HP. Kalau ada orang tiba-tiba dia jadi baik, berarti dia itu caleg. Kiban ni komen. Kiban jeuet keu status. Hang mungkin na caleg barokon bèk ilèe tapeugah geubi saleuem keu gob, tanyoe bi hang geuteu'oh. Até ka toe pemilu ka assalamualaikum keu nyang that. Ha, barokon hantom geukhém, dudoe ka geupeukhém-peukhém ureueng, oh nyan caleg. Adakala ka kureueng warak, kong jam. Ha. Teuma di na teutoe pemilu lagèe nyoe, ka teuka toe-toe pemilu, makmu nyan idéh. Pat nyang na maulid ka trok ureueng nyan, hai jagrong, teugiak aju kan yatim. Mai nampak ka pemilu di ureueng. Cit ka meunoe dong pulang donya nyoe. Sebenarnya geutanyoe hana payah meunan-meunan that. Nyoe bak buah ureueng nyan, geutanyoe bèk teuharab bak gob. Meunyoe udép sosial nyang neupeugah lé Nabi, hana peue-peue teungku aneuk tanyoe yatim, na dua di dua empat meulasah. Teukeudi na aneuk yatim nyang ubit mantong lam gampông nyang mantong ijak sikula hana pai lakèe pèng jih, nyan mulai malam nyoe kupeugah, jak u rumoh keuchik singoh beungoh. Nyang keuchik nyan geulantoe ayah kah. Meunyo han geubi ka lapor bak Allah, ka peugah bak Rasulullah. Oh, maka hai ka keuchik ya, hana peue pulang selempel tapi laén. Tapi insya Allah tanyoe tajok. Hana bak keuchik rumoh nyan ka jak bak rumoh sèk deh. Hana sèk deh ka jak bak tuha peuet. Bèk ka jak rumoh Teungku Imum sampai. Teungku Imum sabab hana lé that gaji. Meunyo teukeudi pih hana keudroe ka jak bak ketua pemuda nyan dua. Nyang kah bèk meureueng-reueng rumoh sikula. Bèk ka berusaha mat. Meunyo udép Baitul Mal lam gampông, sibuleuen tatarek pèng mantong 10 ribèe rata rumoh. Bèk mandum ureueng, 10 ribèe sapo peurumoh nyang na inoe di meulasah blang nyoe, nyang na di gampông blang nyoe. Até teungku tajok keu aneuk yatim tiep buleuen, jok breueh beuo, jok pèng bacut. Tapi nyang tanyoe teungku ka hék kupeugah peuman gohlom jalan-jalan. Sampai pajan ata nyoe tapeujalan, insya Allah sampai beurangkajan kupeujalan ata nyoe. Seulama mantong ék kujak, kujak sabe. Seulama mantong jeuet kupeugah, kupeugah sabe. Meunyo hana ureueng deungoe, hana weueh di até. Karena lam Quran ka lheueh geupeugah, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah." Lheueh kupeugah hana soe deungoe, Allah Taala ka lheueh geudeungoe dan lôn peugah, lôn ka lheueh lôn sampaikan nyang geusampaikan lé Allah. Seubahagian nyang jeuet lôn peubuet, lôn peubuet keudroe lôn. Meunoe tanyoe teungku geuyue amalkan agama nyoe. Ubé ék tapeubuet. Meunyo reuncana tapeubuet mandum han ék, meunyo sidroe teuh tameubantu-bantu bacut-bacut sapo. Meunyo udép pèng 10 ribèe peurumoh geukelola beugöt lé gampông, nyan tanyoe hana paleng payah preh bantuan. Na aneuk yatim nyang ka rhung rumoh lam gampông, cok pèng nyan bacut jak bloe sèng dua pun jak péh bak rumoh aneuk yatim. Selesai. Nyang tajak lapor po nyoe, talapor po jih keupeue? Nyan hana jadeh keujadian meunan nan teuba gara-gara tanyoe dengki. Gara-gara lam até tanyoe, iteubeudôh peunyakét dengki. Nyoe teuka kupeugah droe keu lagèe meunoe, na ureueng keumeusah-sah. Meunyo bit jalan ata lagèe biya peugah, ka seunang that aneuk yatim lagèe nyoe. Ngat bèk seunang aneuk yatim nyoe tok, na meudoa ka umat lakoe droeneuh. Hai ngat sigoe ada santong. Até na ureueng pakat jok pèng keu aneuk yatim, pakat mita pèng keu aneuk yatim keu ureueng gasien, neujok u baga. Sabab gohlom teuntèe pèng droe neujok nyan icok lé aneuk gob. Malam nyoe neujok singoh beungoh maté droeneuh. Malam singoh pèng droeneuh iwoe u rumoh droeneuh lom. Sabab aneuk droeneuh jeuet keu aneuk yatim. Panitia nyoe akan jak jok bak aneuk droeneuh cit. Inilah rahmat kasih sayang kebersamaan nyang na dalam Islam. Meunyo tameutem-tem baga. Meunyo mandum seluruh Aceh, ureueng Aceh geutem bi pèng 10 ribèe lakoe. Meuseu malam nyoe, mak, kan? Malam nyoe ita peugah. Seluruh Aceh, ureueng geujok pèng 10 ribèe lakoe. Nyang bèk peugah hana pèng. Lôn 10 ribèe, droe 10 ribèe. 10 ribèe sapo, seurentak tajok, tapeugöt nomor rekening nyang beutôi, bak kawa tayue mat, kirém 10 ribèe sapo. Ureueng Aceh 6 juta droe, nan tuduk meureumpok pèng malam nyoe. Kan 10 ribèe sapo, 10 ribèe sapo tajok, 5 ribèe sapo jeuet tajok, takirém bak rekening, rekening nyang satu, seluruh Aceh ureueng geujok. Na pèng mak meunyo tajok lhèe 5 ribèe sapo, meureumpok pèng malam nyoe 30 miliar. Tajok 10 ribèe sapo, meureumpok pèng 60 miliar. Pakon? Ureueng Aceh 6 juta droe. 10 ribèe takali 6 juta, 60 miliar lam detik meureumpok pèng. Keu soe taneuk jok pèng 60 miliar nyan? Kan geutarahkan dudoe. Nyan ka jeuet meunyo Islam nyoe kompak, bèk. tapi uroe nyoe han jadeh lé kompak. Pakon? Cemburu sosial rayeuk, dengki rayeuk, óh lheueh nyan tanyoe hana lé rasa peduli antar sesama. Ka bahaya. Ilôn karab tiep malam, kan karab tiep malam na kupeugah. Hawa teuk lagèe nèk tanyoe bloe kapai jameun. Ban deuh geumuprang luka drueng geumantong, mantong leumbang atawa geuipoh di Jepang, geureupok seudikit geubloe pesawat dua boh. Pesawat geubloe dulu, kai jangèe. Ngon breueh saboh geunggam. Mantong na tinggai péng geucok geupeusapat, geujak bloe kapai jameun. Nyan beuhi nanggroe keu nanggroe kaya, bèk ipeuhina lé bansa luwa. Nyan ban inék tanyoe awai. Bak tanyoe hana lé buet nyan. Leubeh-leubeh na ramé aneuk yatim lam gampông, aneuk yatim hana soe uroe jameun. Nyan jih hana teuju sagai-sagai. Nyoe meuseudeh dia tanyoe dapat nyan hana teuju. Mangat that aneuk yatim. Aneuk yatim hana lagoe meurumpok seudeukah, yatim keu jameun soe peurumoh that. Meunyo nyoe tapeuteubiet nari teungku, tanyoe beutôi hana takui na aneuk droe teuh. Ilôn lôn peugah, nyoe tanyoe meusti jalan, pajan tapeujalan, teungoh tabincang, teungoh tabincang laju-laju. Meunyo teukeudi meurumpok geutem ureueng sikon ribèe sapo geujok seuluruh Aceh. Malam nyoe teungku, lahé dayah raya saboh Aceh. 60 miliar nyan tabloe tanoh tapeugöt bilék, aneuk yatim ureueng, aneuk ureueng gasien keunan jak beuet. Kan selesai masalah. Leubeh-leubeh ka tapeusapat ka trok sithon sibuleuen sigoe. Meurumpok péng 700 miliar leubeh. 2 thon, saboh triliun koma peuet meurumpok péng. Man kan lheueh tapeugöt dayah. Rata sagoe jih tapeugöt, moe gula jih tapeugöt. Nyang tak péng peumeuritian, tak péng, péng bak po nyoe, péng bak po jih keupeue. Lagèe-lagèe hi tanyoe hana geubri sapeue lé Allah. Tanyoe ka mangat, gadôh dahoe bagoe. Di uroe ka tapeugöt droe keu bansa gasien. Asai ka uroe tanyoe ka pike, nyoe ho tatiek proposal. Ka lagèe apui seulawah. Asai ka beungoh ibu nyan ka tijik aneuk-aneuk jak dong jak preh pisang. Até ka ibi lé ureueng meurupah-rupah bagi treuk. Nyang meunyo deuk keurôi lauteun hana nyang bagi ibu nyan. Lagèe manok lam gampông na. Manok nyang teungoh geumireuh sabe keurôi-keurôi, nyan hana nyang bagi-bagi ngon. Tateubiet geutanyoe po rumoh tiek-tiek breueh luwa meusaboh reugam tiek-tiek aneuk muet, ubena aneuk icatong. Nyang keujeuet ureueng Aceh geuh deuk. Até deuk nyang geuh kai teuh. Nyang gotong royong dipagot. Ha, nyang kana ju watèe ka lé-lé bantuan lagèe baroesa ka dawa. Ka pagi, nyang ka that takée ka ijok gaji, ka bulan, ka buleuen, ka dawa. Hana tatarong syukuri nikmat Allah. Seumoga ngon beureukat maulid malam nyoe, tapeugöt maulid malam nyoe, beuneubri lé Allah, walaupun tanyoe hana malem-malem teuh that, hana tarumpok beuet panyang-panyang that, beurôh geutanyoe beugeupeuroh lé Allah, beujeuet umat Nabi Muhammad yang senantiasa siang dan malam mengharapkan ridha Allah wal yaumal akhir. Umat Nabi Muhammad nyang beutôi, ureueng nyang patéh na kiamat dan geupeugöt persiapan untuk geujak bak uroe kiamat. Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah. Meunan kheun Saidina Umar. Lahé tanyoe lam donya, tanyoe udép keu lam donya. Lahé lam donya, udép tanyoe seubeunarnya bak uroe kiamat. Peue geukheun lé Saidina Umar, donya geupeuna keu geutanyoe, geutanyoe geupeuhadir lé Allah Taala bak uroe kiamat. Kheun Saidina Ali, "Ad-dunya darul amal," dan donya nyoe keurija, "wal akhiratu darul jaza," uroe kiamat teungoh geubalah bandum peue nyang tamé lé Allah. Peue nyang tamé keunoe lam donya nyoe geubalah lé Allah. Tanda umat Nabi Muhammad nyang beutôi, nyang ka beutôi siddiq, tabligh, amanah dan fatanah, wa zakarallaha katsira. Tanyoe han taté lawan Allah walaupun dalam keadaan terpaksa. Nyan lagèe nyan cara, seumoga beuneubri lé Allah keu geutanyoe mak dan ayah, mak dan ayah, dan beugeubri lé Allah keupada aneuk keuturonan geutanyoe. Seumoga, wallahu a'lam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peue na tuntutan bak Allah uroe kiamat? Ho, tahu lé teuka uroe kiamat. Nyoe gohlom kiamat, ha, ada pula. Peue na tuntutan bak Allah uroe kiamat? Keu ureueng syik nyang ka lheueh geujok aneuk bak didikan, tapi aneuk nyan han item patéh peurintah Allah, terutama seumbahyang limong watèe. Sidroe ma, sidroe ayah, ka lheueh geucok aneuk geujak jok u dayah, geupeubeuet aneuk nyan ka beutôi, geujaga, ka lheueh geujak jok bak teumpat peundidikan. Tapi aneuk nyan até woe dayah han item peubuet peurintah Allah, bahkan meuseumayang that. Jak beuet na tajok u dayah, na 15 uroe. Hai dudoe ka iwoe. Nyan ikhlas ureueng chik? Ha, nyan le peutanyaan uroe kiamat. Karena Allah ka lheueh geupeugah lam Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya rayeuk ma ngon yah nyang na aneuk, bahaya rayeuk ureueng inong ngon ureueng agam nyang ka lheueh geumeukawen geubri aneuk lé Allah, geubri keuturonan. Aneuk-aneuk tanyoe, tapi nyan hamba Allah. Teukeudi maté ma maté yah, law taraku geupeugah lé Allah. Maté ma maté yah. Law taraku dzurriyyatan dhi'afa. Maté ma maté yah, takeubah aneuk lam donya. Aneuk tanyoe hana ituri agama. Allah hana ituri, Nabi hana ituri, agama hana item jaga. Nyan kiban aneuk nyan khafu alaihim. Donya akhirat ma dalam bahaya. Ka lheueh tajok u dayah, iwoe, tajok lom. Tajok lom, iwoe lom. Tajok lom. Bèk lé tawoe u dayah, beuet sigoe jih ju. Nyan iwoe. Hai, bèk gadoh nak tanyong kiban cara. Abi aleuh bèk intat ka iwoe lom meunoe bang, meunoe mak. Ngat bèk iwoe lé, nyan sira dia intat jih, droe-droe na jeuet meujak. Neuboh bajèe keu jih saboh tah, neuboh bajèe ureueng droe saboh tah saboh, neubloe tông keu jih saboh, neumé mari droe meunoe. Neujak keudéh u dayah na meurumpok ngon pimpinan dayah. Teungku, nyoe sinyak lôn ka kupeuri wang lôn. Awak lôn hana kuwoe lé, neubri bilék saboh. Sabab meunyoe kuwoe awak lôn, iwoe jih likot. Nyan hai woe lé, peugah ka sapat ngon ma. Sabab di dayah peue kawoe kah, teuingat keu ma aku. Teuingat keu ayah aku. Peubloe rumoh nyang kana, ya peugah bilék ju keudéh u dayah. Duek jadi lam dayah. Nyan hana tem nyan. Berarti meunyoe hana tem, hana tem meuhabéh ngon aneuk. Payah tanggong jaweueb uroe kiamat. Brat teungku buet tanggong jaweueb aneuk. Nyan hana bèk meuaneuk. Ngat bèk na aneuk, bèk meukawen. Kan nyan hana mungken, Nabi, ya? Hana mungken, ka kiban-kiban nyang mungken. Nyoe karena ka geutanyong, ka geujaweueb. Han klah tu. Ka lheueh tajok aneuk item duek dayah, trok 5 thôn jak beuet. Tapi, até lawét nyoe tangieng meuseumayang that. Nyan ék meudaleh ma ngon yah, mantong meudaleh. Pakon aneuk tanyoe gohlom jeuet. Bukti gohlom jeuet, mantong jeuet keubah. Meunyoe ka jeuet, hai jeuet keubah lé. Berarti gohlom berhasil. Peuman brat, brat memang ayat Quran na. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ayat Quran na. Nah, nyang ka jeuet bèk tapike mangat hai. Nyang ka jeuet aneuk-aneuk meutuwah, adik-adik ulôn tuan, para pemuda, para remaja, mandum tanyoe nyang mantong aneuk ma, aneuk yah, nyang taakui lam darah tanyoe na darah ma, na darah yah, aneuk meutuwah batat-batat that. Hana ka sayang keu lôn, ka sayang keu ma keu yah keu mantong. Bèk hék keu lé mak geupeutimang geutanyoe dari phon lahé sampai keu karab ninggai geuh, uroe kiamat ka tacok ma tatulak lam neuraka. Pat iduek peurasaan tanyoe aneuk nyang tega tatiek ureueng chik dalam neuraka. Meunan cit tanyoe aneuk, tanyoe ma, tanyoe aneuk, tanyoe yah. Tega hi até lahé aneuk tajaga, tameuseuleuha. Ka ilah daya aneuk nyan beupuléh, bèk sakét-sakét, beuseuhat, dudoe dumpeue dari keu jih. Watèe ka rayeuk jih ka hana tem jak jok beuet. Trok até jeuet, tapi aneuk lheueh tapeurayeuk, tapeutumbôh, nyan lagèe ureueng bri eumpeuen manok rab mulod, até uroe mulod ka geudeh. Manok ka jeuet lah tadi. Até manyak aneuk ka jaga, meujamok bak ikab, até ka raya ka tatiek lam apui. Mak peue ayah modern peue geutanyoe nyoe, kan beusadar. Nah, jaga aneuk beugöt. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, ya. Apakah setelah Dajjal turun dan Nabi Isa akan membinasakan Dajjal dan Islam akan jaya kembali dan terjadi hari kiamat? Beutôi. Ka lheueh tapeugah aku bunoe. Dajjal iteubiet, Nabi Isa geupeutreun keunoe untuk peue tugaih Nabi Isa. Tugaih Nabi Isa jak poh Dajjal lé phon. Óh lheueh nyan tugaih Nabi Isa nyang keudua, geujak mé peujuangan, geujak dakwah balek nyang ka lheueh geudakwah lé Nabi Muhammad. Sigohlom Nabi Isa geutreun keunoe geujak dakwah, geujak peugah lagèe Nabi Muhammad peugah jameun, ka lheueh geupeugah lé Imam Mahdi. Meunyoe lagée tadeungoe bunoe, bak layeue bunoe, bak reukaman bunoe, na geupeugah nyoe pat lam kitab, Nabi Isa geutreun di nanggroe Syam. Óh lheueh nyan beungoh nyan, ban beungoh nyan, lheueh neutreun malam nyan, treun beungoh nyan, langsong geuintat lé Jibril, treun inan, geujak mé u Palestina untuk jak seumayang suboh. Soe nyang jeuet keu imum watée nyan? Nabi Isa ka trok keunoe, beungoh phon Nabi Isa trok, Nabi Isa geuseumayang suboh. Karena Nabi Isa melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad. Nyang dong imum beungoh nyan soe? Imum Mahdi. Geukheun lé ureuëng ramé-ramé, geuyue dong Nabi Isa. Nabi Isa geupeugah, "Imamuna wa imamukum man amamana." Nyang jeuet keu imum tanyoe beungoh nyoe, nyan keuh imum nyang kanan. Pakon? Geupeumulia syariat Nabi Muhammad. Nyan óh watée ka geutreun Nabi Isa deungoe. Óh lheueh nyan Islam nyoe pakriban? Islam sempat berjaya. Damai, dakwah ka göt, kafé ka hana lé lam donya nyoe. Nyan meusidroe hana kafé ngon geutanyoe. Dudoe wafeuet Imam Mahdi, hana treb bak nyan wafeuet Nabi Isa. Riwang lom ureuëng bak buet salah, nyan até salah nyan keuh baru iteubiet dabbah. Iteubiet binatang lam tanoh, ijak tanda kafé, ijak tanda meuiman. Kiban cara itanda, antara dua mata jih geupeugah, iteubiet iman, iman, kafé, muslim. Watée binatang nyan teungoh ijak-jak nyan, até meurumpok ngon ureuëng kafé, muka jih itam. Watée meurumpok ngon ureuëng meuiman, muka jih putéh. Deuh cahya nyan. Nama-nama keuadaan ureuëng, akidah ureuëng bak watée nyan, nyang jak bi peungalaman dabbah. Binatang nyan jeuet ipeugah haba. Ipakat ureuëng untuk seumah Allah. Pakon ka ipeugah haba binatang? Karena dalam donya hana lé ureuëng dakwah. Hana lé ureuëng peugah agama. Nyan ban watée suasana ka keuneuk kiamat. Haru-haram. Saboh treuk, "Assalamualaikum." "Ya, waalaikumsalam." Kiban huköm teungku imum geupakée mi? Taloe meusambong bak ampli rayeuk. Pakon ma meusambong bak ampli rayeuk? Ampli nyan bang peuduek lam leumo. Hai lam meulasah. Meunyoe lam meulasah peue masalah? Kon meunoe masalah. Nyan bak ampli nyan ék rica inan, na ék paé, ék riko. Oh, nyan meusambong na jih. Teungku imum geupakée mi, mi nyan meuikat bak gobnyan, hai mi dang imum. Tapi mi nyan hana taloe mi nyan meusambong ngon najis. Nyan jeuet. Jadi nyang meusambong ngon geutanyoe seumayang, bék meusambong ata nyang meunajih, bék tajaga lah, jaga beurot. Nyoe beuhati-hati tanyoe. Beuhati-hati tanyoe nyang dang imum. Beuna peunglihatan kadang tuwoe teungku imum, tapi ingat lé geutanyoe jamaah. Supaya ngat seulamat seumbahyang geutanyoe ngat sah. Wallahu a'lam. Berarti seudeukah nyang kana 5.361 ribée rupiah. Ha, nyoe untuk malam nyoe tapadai óh nyoe ilée. Ha, nyoe tapeugah haba tapadai óh nyoe, seudeukah gohlom. Ha. Seumoga na nyang tamah, na nyang cok keusimpulan. Kon keudroe ulôn peulakée. Meunyoe neuyue seumah bak teuôt malam nyoe kuseumah. Teukeudi na ureuëng, "Abiya, kutamah péng bak lôn 5 juta treuk, neucom tapak lôn, kucom bak. Neuyue éueh lôn bak teungoh, kuéueh, kuseumah droen malam nyoe." Pakon nyan ban peurasaan anco baten lôn pribadi watée kungieng keuadaan syedara geutanyoe di Palestina. Lôn bak meuraheueng malam nyoe. Padahai aneuk miet nyoe dayah kok brat peureulée péng, tapi ka lôn kulakée meu'ah hana kubi keu awaknyan bék weueh até. Sabab bék treuk bak tapeutimang awak jih weueh awak nyoe. Ka meujeuet-jeuet lé-lé awak kah. Na péng jajan mantong 5 ribée siuroe ata-ata awai nyang ka lheueh tajok nyan ka peumada tanyai lé. Alhamdulillah mak meutuwah kan. Karena ka lhée malam hana kutem puwoe péng u dayah kujok keu awak nyoe. Bunoe trok hamba Allah u dayah. Karena breueh jai that peureulée, bunoe na trok ureuëng u dayah, geujak mé breueh keu awak nyoe seudeukah ka na mé dapu umum, 50 boh that. Dari hamba Allah hana lôn teupat, geujak geujak mé breueh 50 boh sa. Rupanya awak nyoe na hak droe. Meunyoe teukeudi hana geumé lé gobnyan, ka abéh breueh deh, ka payah kupakèk péng nyoe, payah kumutang pat laén. Tetapi karena ka lôn kheun hana lôn jok keu awak nyoe, Allah Taala geujok cara laén. Beuklam jeuem poh 3, na trok jamé u dayah, ureueng lewat bak jalan. Lewat di bak jalan geutamong u dayah, geujak jok breueh 10 boh sa, geujak mé peue laén bacut sapeue, ka lheueh geujok inan dayah. Na geujok seudeukah lé ureueng nyan bacut-bacut sapeue, ureueng jak ramé-ramé nyan geupeugah, "Lôn tanyong nyoe péng nyoe keupeue?" "Abi ya bagi ka neumé nyoe ataupun abi ya jok bak dapur umum." Rupa jih geugantoe lé Allah. Karena memang ka lôn niet ata nyang geujok lé ureueng dalam masa penggalangan donasi nyoe, insya Allah akan lôn serahkan, beugeuteurimong lé Allah, beujeuet keu amal kebaikan bagi lôn, bagi gurèe-gurèe lôn, lôn hadiah ata nyoe beujeuet keu gurèe, beugeupeutrok lé Allah kepada mandum gurèe-gurèe lôn, baik nyang mantong udép ataupun hana lé, beuneupeutrok lé Allah Taala kepada ureueng syik lôn dan keluarga lôn, beuneupeutrok lé Allah kepada mukminin dan mukminat, dan beuneubri lé Allah Taala pahala nyoe kepada umat Nabi Muhammad nyang na lam donya. Meunan nyang ka lôn niet. Nyang keujeuet roh kusambong lom, beutôi-beutôi kupeureulèe. Nak mandai kata kuteupeue kubloe macam puang tuah kubloe. Kubloe, hana kuteupeue kubloe lé. Karena hana kekayaan lé sapeue. Ka 8 thon, kubloe bacut-bacut nyang tageukubah lé ureueng syik, teupapa nyang na kubloe, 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 kuwoe u dayah. Putra nyang mungkin tapeulaku lah. Hana tinggai lé sapeue. Nyoe kan kuat curhat bak droeneuh, saya sedang ingin berbakti kepada agama Allah. Bèk neuk peugah lôn ureueng gèt akai. Lôn hana gèt akai ku, tapi teungoh kumeurunoe untuk gèt. Neuk meudoa beuistiqamah. Ilôn meudoa keu ureueng droeneuh. Nyan ka kupeugah haba keuneulheueh. Oh, meunyoe teukeudi bit nyang hana meutamah, berarti ka peunoh. Selesailah. Nah, hanya hai. Ka hana mungkin. Hana mungkin. Mupaksa gua biar droeneuh mita seudeukah, hantom meutangieng ureueng mita seudeukah keu droeneuh, geupaksa-paksa ureueng seudeukah. Memang gara-gara ureueng kriet dah geupaksa. Meunyoe ureueng hana kriet, dia keutua jin-jin. Pula pada droe geuh. Abi hana cok ju keudeh, jok ju keudeh kok Palestina nyan, ilôn pun jok keudroe, pian aku doh jok. Tapi hana jeuet jok, aku sayang that harta nyan. Sabab tapeugah hék that bak tamita. Begitulah manusia. Semoga lôn treun dari sinoe na kesimpulan, karena bit lôn peugah. Oh, andai kata hana, ilôn hana keunoe paksa péng droeneuh. Ata droeneuh, pokok droeneuh, tanggong jaweueb tanyoe maséng-maséng. Cuman ilôn meunoe, kupeugah lagèe meunoe kan, bèk sampai that hana kupeugah. Uroe kiamat dia ka meurumpok lam luwa dah. Nyoe tanyoe nyang mandum meurumpok dalam uroe kiamat. Bèk sampai singoh. Trok keudeh lam donya tameudawa-dawa teuh. Hana ngieng ngabiah, hana paksa ureueng nyan, kan kami lanya wakèe ureueng. Makiban cara kupaksa lom ka dubnoe ka kupeugah, "Om, nyang hana ka keuh." Kiban kupeugah, "Man, ka keuh ôn lom, ka keuh dubnoe raseuki awak nyoe nyang na i gampông nyoe untuk ureueng Palestina." Ureueng nyan pih kan geuteupeue cit. Geulakèe bak geutanyoe, geumohon ateueh nama umat Nabi Muhammad. Siapa yang sayang, mereka terima. Siapa yang benci, mereka juga tidak peduli. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa ka lheueh bunoe bak phon. Nan kami meunurot bunoe kan? Ha, doa ka lheueh bunoe bak phon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.